Evet arkadaşlar, bugün de partikül temizleme işlemiyle başladık. Trabzon'umuz için bulunmaz bir fırsat. Çeşitli asitlerle, kimyasal maddelerle temizleme üzerine olmadığını anladığımız için en son teknoloji makinemizi Trabzon'a getirdik. Sorunsuz hizmet. Şekilde görüldüğü gibi eski model katalizörünüzü tıkanmış partikül filtresi, kalite filtresi sıfır hale getiriyoruz. Az önce olan simsiyah sudan şu anda eser kalmadı. Gayet berrak bir su akıyor. Şunu belirtmek istiyorum ki çeşitli partikül yardımcılarından temizlenen DPF sadece yardımcı olur. Yani tamamen DPF'niz temizlenmez. Bir müddet sonra yine aynısı gibi olabilir. Tamamen sıfır hale getirmek için böyle bir makinede temizlemelisiniz. Kimisi deponun altında olan DPF katkı yağı koyarak partikülün temizlendiğini, kalıp partikülün tamamen temizlendiğini arkadaşlar söylüyor ama o sadece yardımcı olur. Onu her zaman onu arabaya koymak lazım bakım yaptığı zaman.
Teşekkür ederiz. Videomuzu bitiriyoruz.